muốn ở đây lâu bằng in hin khổ mi thể mi về ta nên mi trốn pha cả bằng son pha ta đã na gần na khi ghé chỉ lại in nam biết về tin trốn sẽ bên du ca này khi muốn ở đây lâu bằng in hin khổ mi thể mi về ta nên mi trốn pha cả bằng son pha ta đã na gần na khi ghé chỉ lại in nam biết về tin trốn sẽ bên du ca này kal ha sam na kal hin lal na na ang sunga ka hin se pha na za ke ma nang lo kin lay se na building dang ka nei poi nang lo so ding dang ka nei poi ka pa the ka ton sot le leng na hi xin thím bị ghi nong la ya hin lung tung ta in ca na lâm vai đần gì ta tuy khăng lên lại lung ngà a don ding này lâu băng in xin nay in ca hin khu a na lâm vai ta xin thím bị ghi nong la ya hin lung tung ta in ca na lâm vai đần gì ta từ khăng lên lại lung ngà a don ding mây lâu băng in xin nay in ca hin khu a na lâm vai ta ai dễ su nang su nga cal hin na đi hùng lâu cal hà sâm na cal hin lal na na ang su nga ca hin xếp hà na za ke ma ton sot le le na hi pagai na leng ga ma di hin nei mong sa na sa ha lo ka hi pagai na dei lam za in nei mong cha yi no pagai na leng ga ma di hin ka song tang ka ti o pagai na leng ga ma di hin nei mong sa na sa ha lo ka hi pakai na dei bam zo in nei mang chai no pakai na leng gam ma di nhin ka sung tan ka te di su nan sung a kal hin na di hum lo kal ha sam na kal hin lal na na ang sung a ka hin se pha na za ke ma